Abarundia chipigipigi korwa ase ekaunti ya Nyamira nigo rituko ria rero barobekana gochia ase eabisi y'omokaunti gavana gose chiabisi chi'omogavana bw'ekaunti eyio bakoemurunganeria okorusigwa okobe kw'ebango gochia ase bare. Moseke oito nigo aika ase ensemo eyio na gotwariganera oroboti oro iga. Egento nkering'ana ki? Totagete atokwanere igoro ya revenue yagotokwanera tari enchera ya abanto bagokemba-kembwa ase abande bachete bakobwata amakong'u babwatwa. Naki ekogera twachire aa twensi ase oboamo. Onye ne chipigipigi chionsi pi twachiretire, abanto baria bonsi pi bare concerned, tiga bachiche iga batwere ase enchera ki batagete torechere ebinywa ekero batonyakirie ebinto biria. Toigwanaine? Onye tibagocha rero batokwanera, ekero abanto bonsi bachire aiga, tokonyora omonto onde bwensi ogotochia epigipigi, okorina omoiti akwe igoro. Sawa sawa? Ase omorembe tokwaneirwe, totebigwe amang'ana obisi ere iga aria etorangererie abanto baria bagere gotweresa amang'ana are ebibe. Gose bono ekero mobatebi ng'a mwaitabire gose mwakani nkagete ng'a issues chionsi ebi motagete Onye ntobwati egesongo, echire aaria. Chicho ntobwati acha tokorosia etaoni mpaka ka Amanya chitaya mache ntobwati shedi nchiyo buna bono esi nkorundia epigapigi kebiri kobunda stage para teiyo alafu ama gagokora amagani ayio amanya gototebia gose nataete tonyache ntori konyacha stika mpaka twaigwananire. Tue buna bodaboda tari totogenda tokera ase eririe. Bodaboda tari togenda abanto bakere emeremo ekonti batari goakanwa. Tiga batosike, intwe ntori koracha stika mpaka baikeranie amagena aria aito.